Hujan nggak selalu bening, ada yang merah sampai hitam. Ini bukan efek editan, tapi fenomena alam nyata. Warna hujan tergantung apa yang terbawa di udara. Debu gurun bisa bikin hujan jadi merah. Abu vulkanik bikin hujan terlihat gelap bahkan hitam. Serbuk bunga bisa bikin hujan kekuningan. Bahkan polusi bisa ubah warna hujan jadi aneh. Semua partikel itu larut dalam tetesan air hujan. Jadi, tiap tetes hujan bisa bawa cerita dari langit. Tapi hati-hati, hujan berwarna bisa berbahaya juga.